Halo semuanya, gue Okto, balik lagi di channel Tech Manis, teknologi masa kini. Di video kali ini kita akan unboxing sebuah keyboard flagship dari ROG. Ini gede banget, dia punya keyboard sungguh ya. Ini dia ROG Strix Flare 2 Animate. Kita dapat yang clicky atau blue switch. Dia punya switchnya itu namanya ROG NX Blue. Yes, ini udah ada aura sync-nya juga. Kalau kita lihat di sini, ini dia punya layout full size ya. Terus ada LED di sebelah pojok kiri atas. Terus ada beberapa knob juga di ujung kanannya dia punya. Kebalik gua, kayak gini harusnya. Ujung kanan itu LED, terus ujung kirinya ini knob ya. Terus kita udah dapat wrist rest juga. Wrist rest-nya memancarkan RGB di sini, kita lihat ada baterainya. Nah, nanti let's see aja lah pokoknya. Fitur-fiturnya di sini ada kelihatan. Yang pertama ada USB 2.0 pass-through, jadi ya mirip sama Apex 5TKL. Kayaknya ini kalau gue bisa tebak dia punya kabel akan gede banget karena ya dia punya USB ini satunya itu, jadi satu kabel ke dia punya keyboard, satu lagi itu untuk USB hub lah ibaratnya gitu ya, jadi dipindahin ke sini. Swappable switch for all key. Anjir. Wait. Jadi pertanyaan gua soal keyboard gaming pre-built, kenapa nggak ada yang hot swap? Ternyata ada ya. No way. Iya bener, ini hot swap bener. Kita dapat dia punya keycap spooler dan switch puller juga di dalamnya. Oke, switchnya ini punyanya ROG sendiri ya. Kayak 3 pin ya. Nggak ada keterangannya sih 5 pin atau 3 pin. Nah, nanti akan kita lihat, oke? Oke. Kita akan unboxing keyboard ini. Yo. Jadi kayak gini jelasnya untuk dia punya kardus depannya. Ada banyak watermark ROG gitu ya. Gue lupa untuk opening dulu ya tadi ya. Langsung aja masuk ke videonya. Oke, skip. Untuk wujud belakangnya kayak gini. Gue impress sama dia punya switch. Ini dia hot swappable ROG NX switch, nama dia punya switch. Terus stabilizer juga dia punya produk sendiri, ROG switch stabilizer. Ya, ini ada USB 2.0 pass-through di sini. Jadi ya ada USB hub, dia punya kabel pasti gede. Kita jadi butuh 2 slot USB di PC kita atau di laptop kita. Kita akan unboxing aja langsung. Wujud dalamnya kayak gini. Kardusnya sih ini gede amat ya. Ding. Wow. Ini oke. Kita dapat. Gue dapat yang blue switch by the way. Suaranya makanya clicky banget. Buka ya? Udah buka aja lah ya. Nah, wow, cakep sih. Wow, oke. Ternyata ininya tuh nggak hitam ya, agak biru-biru gimana gitu. Ini dia ROG Strix-nya nanti di sini. Terus ini knobnya. Ini atas bawah gitu. Ini tombol aja. Windows lock sama RGB nih kayaknya. Ini kayaknya kabel harusnya. Yes, kabelnya segede gini. Oke, jadi kabelnya ini yang ada logo keyboard, ini untuk keyboardnya. Terus kalau kalian nggak mau pakai USB pass-through-nya, ya kalian nggak usah colok yang ini. Tapi ini wajib dicolok ya. Ini untuk USB pass-through-nya dia. Kayak gini. Masih 2.0 sih memang, cuma ya ini udah cukup membantu. Untuk di bawah kayak gini aja. Ini ada incline button, satu level aja. Bawahnya sih ini plastik ya. Cuma di atas ini kayak aluminium gitu. Ini ada wrist rest-nya dia. Dia bilang ada RGB-nya mana ya? Gue rasa RGB-nya tuh ada nyala di bawah keyboardnya ini. Terus nanti kalau kita tempel dia punya wrist rest, terus wrist rest-nya ini karena ada bahan kayak akrilik gitu, dipancarin gitu dari dia punya sini nih, bagian yang ini yang nempel ke sini. Kayaknya sih gitu ya. Empuk lumayan, cuma gue lupa banget. Udah lama banget nggak pakai wrist rest dan rasanya kayak gimana nanti. Di sini ada perintilan. Oke, lepas gini. Yes, ini dia switch puller dan keycap spooler. Kepo banget sama dia punya switch yang bisa di hot swap katanya. Dia punya keycap sih ini PBT ya, PBT double shot shine through. Ini bahannya nggak gampang shine ya, jadi bagus untuk gaming keyboard. Emang harusnya kayak gini gitu. Wow. Oh my god, beneran bisa hot swap. Dia punya north facing. Ini ROG, blue-nya ternyata nggak blue banget gitu ya. Ada logo ROG-nya gitu di sini. Nggak tahu kelihatan atau enggak. Hot swappable 3 pin. Oke, kita coba langsung aja colokin si keyboard ini ke PC, gimana dia nyala. Alright, oke. Nyala kayak gini. Ini dia animatrix kayak gini by default. Ini defaultnya kayak gini, warnanya RGB nyala semua. Oke. Kita coba untuk dia punya knob dulu. Oke, ini ke atas untuk previews, ke bawah untuk next.
Ini dia scroll wheel, kalau gue putar jadinya untuk kecil gedein volume. Untuk ini ke atas scroll, jadi volume gedein, ke bawah kecilin. Kalau gue tekan ini jadi mute. Yes. Oke, nice. Untuk tombol ini Windows lock nggak bisa. Ini adalah RGB. Oke. Yes, lanjut. Coba kita buka Armoury Create. Oke, ini dia untuk tampilan media key. Ini dia. Wait, play and pause. Ini kan yang previous track atas. Oh my god. Ada tombolnya sih. Ada tombol di sini. Yay. Ada satu tombolnya tadi situ. Nggak tahu gue. Dan tentunya ini bisa diatur ya. Dia punya media key ini. Cuma gue rasa sih ini udah pas aja gitu, karena ini kan udah full size, dia punya layout. Jadi gue nggak perlu shortcut lagi di sini. Gue biasanya pakai print screen di sini ya, tapi print screen udah ada ya. Ya udah, itu biar jadi media keys aja gitu. Yes, itu nggak akan gue ganti. Gue coba untuk lihat dia punya lighting. Oh, dia nggak RGB per key ya. Kalau ini gue ganti, gak ganti semua ya, nggak bisa satu-satu ya. Ini untuk performance diganti ke polling rate-nya ke 8000 Hz. Ya bisa juga. Ini dia Animatrix. Kita akan coba, ada banyak pilihan ya. Untuk di sini kita bisa pakai library-nya dia KO. Oh, kita harus apply dulu ya. Oke. Ada lagi gak? Edit effect. Oh, ada. Oke, ini bisa download more di. Oh iya. Kenapa nggak bisa? Text effect on. Oh, ini kita bisa naruh, kasih tulisan nih. Tag manis. Setelah gitu. Wow. Animation mode, system mode, audio mode. Oke. Wow. Oke. Bisa clock. Ini kayaknya kepake sih sama gue sih. Kayak gue pakai ini deh. Ya, ini. Oh, ini ganti-ganti ke tanggal. Nggak ribet. Clock aja kayaknya, ini akan kepake banget sama gue, clock. Armoury Create. Oh, bukan create ya. Salah baca gue, Armoury Create. Oke, by the way, untuk dia punya wrist ternyata bener dia itu nggak punya baterai untuk dia nyalain punya RGB atau konektor atau something like that. Tapi dia itu cuma pancarin RGB yang ada, yang muncul di bawah si keyboard ini, dipancarin sama dia itu lewat ini, yang kayak bahan akrilik gitu ya. Oke, kita akan coba typing test si keyboard ini tanpa gua tuning sama sekali. Kalau gua lihat di stabilizer dia tuh udah ada factory loop, memangnya sedikit. Dan stabilizer dia itu ternyata beda dengan stabilizer aftermarket yang biasa banyak di pasaran gitu. Dia punya flat mount, gue coba cabut gak bisa kecabut, gak tahu kenapa ya. Jadi kita bisa ganti dia punya switch aja kayaknya sih gitu. Oke, jadi keyboard ROG Strix Flare 2 Animate ini harganya ada di 3 juta ya. Kalau kalian mau lebih murah itu ada yang Strix Flare 1 ya, nggak ada tulisan 2-nya, itu dia harganya di 2,5 juta. Cuma kalian itu nggak dapet lengkap kayak gini, nggak ada Animatrix-nya itu, setahu gue Animatrix itu nggak dapet. Oke, jadi pasar keyboard ini gue rasa adalah kalian para gamers tapi pengen juga custom, kalian punya keyboard gitu ya. Walaupun memang customnya itu ya terbatas, paling yang bisa di custom itu adalah kalian punya switch dan kalian punya keycaps ya. Untuk case dan plate dan lalala itu pastinya nggak akan bisa. Minus dari keyboard ini, untuk kabel ya, ini kabel emang gede banget. Cuma untungnya ini ternyata gampang diatur ya, cukup gampang diatur, dibelok-belokin tuh bisa. Untuk gua pribadi pakai dia punya USB pass-through itu ya sebetulnya kepake sih, bisa kepake banget. Cuma kalau misal kalian udah punya yang namanya USB hub gitu ya, ya ini sebetulnya nggak kepake banget sih gitu. Keyboard ukuran full size itu ya wasting space banget ya untuk gue pribadi ya. Nah, cuma untuk kalian pastinya yang suka sama full size, yang suka masih ada numpad itu ya tentunya pasti akan suka. Kalau gue sih enggak. Ya, jujur, kelihatan gede banget di meja untuk keyboard ini. Untuk typing feel, surprisingly ini adalah blue switch terenak yang pernah gue coba. Karena dia tuh nggak terlalu clicky. Dan ingat ini 3 pin. Ini universal hot swap tapi 3 pin. Kalian kalau misalnya mau cari, jadi kalau misalnya kalian mau cari
switch penggantinya ya kalian cari yang 3 pin, jangan yang 5 pin. Segitu aja video dari gue kali ini. Terima kasih buat kalian udah klik video ini dan nonton sampai habis. Silahkan tinggalkan komentar di kolom komentar di bawah jika ada info saran seputar konten di channel ini. Like dan subscribe serta aktifkan lonceng notifikasi sebagai dukungan kalian terhadap channel. Gue Okto, sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.